Bila jednom žena koja nije mogla da ima dece, pa se stalno molila Bogu da joj podari makar dete veliko kao zrno bibera. Želja joj se ispuni i rodi sina, malo kao biber, pa ga prozvaše Biberče. U početku je bila srećna, ali kako su druga deca rasla, njoj postade teško što njen sin ostaje mali. Jedne noći usni da će on porasti i postati veliki junak, pa se malo uteši. Ubrzo potom Biberče joj reče da mora krenuti u svet. Dugo je putovao dok nije stigao u carski dvor. Tamo zateče carevu ćerku kako plače, jer joj je Ala ukrala 3 zlatne jabuke. Biberče joj obeća pomoć. Uz pomoć slugu spusti se u podzemni svet gdje je živela Ala. Lukavstvom i hrabrošću uspe da joj ukrade sve 3 jabuke i vrati ih princezi. Nakon nekog vremena Ala poče da izlazi na površinu i svakodnevno odnosi po jednu devojku. Na red dođe i careva ćerka. Kada je ostala sama kraj jezera, požele da se pojavi Biberče i spase je. On zaista dođe, otkrije joj ko je i pripremi se za borbu. Kada se Ala pojavi sa 9 glava, Biberče je hrabro napadne i uspe da joj odseče sve glave. Kao dokaz, uzme joj jezike i sakrije ih. Princezu na povratku sretne njen verenik i natera je da kaže kako ju je on spasio. On ponese odsečene glave kao dokaz. Kada dođe do suđenja, Biberče donese jezike i maramu, ali car ne zna kome da veruje. Zato odluči da presudi na neobičan način. Ko prvi stigne u crkvu, njegova je devojka. Lažni junak krene prerano, ali strada na putu. Biberče dolazi u pravo vreme i tada istina izađe na videlo. Car shvati ko je pravi junak i uda svoju ćerku za Biberčeta. Na kraju Biberče se vraća svojoj majci, pokazujući da je postao veliki, ne po veličini, već po delima.